alladzina amanu. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzina amanu yuqatiluna fi sabilillah. Allah wa'ala wa sallallahu. Wa'allana min ladunka waliya wa'allana min ladunka nasira. Alladzina amanu ta pira-pira wong kang iman, utawa wong akeh sing iman yuqatiluna iku padha perang, padha jihad. Perang wartine jihad. Padha jihad sapa alladzina amanu fisabilillah ing dalam dalan Allah. Orang-orang sing iman jihad fisabilillah. Walladzina ta wong akeh kafaru yuqatiluna padha berjuang sapa alladzina kafaru fisabilillah ing dalam dalan kesesatan. Ai setan tekse dalane setan. Ngendikane Allah faqatilu mongko merangino sira kabeh. Kowe merangi auliya setan ing grobro balane setan. Ansara dinihi tekse penolong-penolong agamane setan. Setan itu dianggap agama. Din niku ilmu mari rusak. Jadi din niku artine iku agama. Agama maknane sesuatu sing diyakini iku din. Mane setan niku napa? Setan itu dia agama. Jadi istilah Imam Suyuti ansara apa? Dini kira-kira penolong agamane setan. Mane wong nganggo ilmu rusak karo mantauane bodho iku rahmat. Kowe nganggo ilmu rusak. Lah itu kali ngeten iki. Wali ora mesti sakral. Mergo cara pangeran ya auliyaat setan wali-waline setan. Jadi wali dinu gak sakral. Mane cara luhur ku menyen kena kabeh. Mulane iki ya ngoten dan sudah lagi kiai alim mau sundul langit itu orang ngarai jawab pertanyaan ini itu sembarang alim sundul langit. Mbah Allah ini saking kata nopo Allah ini artinya nopo Allah ini pengiran itu wajib disembah. Nah, terus niku bahasa nopo bahasa Arab ini bahasa Arab jadi nah nak tiang Ibrani muni nopo zaman Ibrani itu istilahnya apa? Derenge wonten bahasa Arab Pak dhisik Ibrani. Agama itu kayak Israel, jadi sebenarnya Nabi Arab wonten Nabi Israel. Ya ini misalnya bayang ngalim lah. Oh, cara Ibrani jauh. Semuanya ngerti tenan cara bahasa Ibrani ya. Kok nganggo apa Mbak? Gak nganggo sing original sing pertama. Jadi itu masalah ilmu. Mulane bener Ibnu Hajar al-Asqalani. Agama di ilmu itu rusak. Tapi agama tanpa ilmu, lalu rusak. Dan agama itu cita-cita, oleh Allah setuju baru tak tahu. Apa nggak bertolian? Bertanya ikhlas. Agama ini ikhlas. Mereka mereka ikhlasnya rusak. Setan dia agama, jadi wali. Misalnya aulia setan, gini. Dong dia macam mana? Jadi ini macam mana? Kalau bolak-balik ngomong agama nak di ilmu ini rusak. Lah wong soleh nak nganggo ilmu ya rusak, kan bolak-balik. Wong soleh mesti rusak, mergo gara-gara kalau bolak-balik cerita teng jenengan. Tiga Mustafa tau ngaji fikih, syarat imam ayakuna rasulan. Dulu misalnya rusak nan presiden kok wedok. Nah, mergo ngaji fikih syarat imam napa ayakuna rasulan. Wes ngaji meneh, alamat kiai iku ora seneng dhuwit. Wah, kiai saiki rusak mergo seneng dhuwit. Wes kabeh rusak akhire. Dene dhewe luwih rusak mergo ora tau melok dadani mau komentar. Ini tuh gara kalau bolak-balik matur, sampean ngamal gak ikhlas 1 juta, itu manfaat tenan kanggo wong sing mbok amali. Pulang mesti ikhlas, anak 5.000 sak mesti ikhlas. Tapi ora manfaat tenan. Ya ikhlas tenan, 5.000 ora ikhlas. Sithik lah ikhlas. Lah wong paling wedi itu ada sedekah sak tersebut iki mesti apa? Ikhlas. Gimana? Mesti ikhlas ya, mantap. Wong paling ora pati iso ngaji lah, cuma sekretari mesti mboten. Ikhlas, kadang santri alasan sithik lah nak ikhlas. Semari rusak tatanan. Sama nek ibrat dulu setengah jingkir mesti ikhlas ya. Makane bener saya wal mukhlisun ala kotorin azim mau ikhlas juga bahaya dhewe. Mergo alasane sithik lah nak ikhlas. Jadi itu masalah-masalah agama sing enggak akan selesai dijawab ulama. Sing iso jawab di situ kan ikhlas ini. Makane bener Allah. Ikhlas itu sirrun sing malaikat ora dari pangeran itu. Cara kitab hikam versi hikam nih, kalau bolak-balik. Jadi harus sampai soal cara ahli hadis ini versi kitab aku.
Jadi ngendikane Allah Taala yang hadis qudsi itu ikhlas itu sirrun, satu rahasia. Sing la ta'rifuhul malaika fataktubu. Jadi malaikat ora roh, mulane ora ditulis. Jadi sampean ngamal ikhlas malaikat ora roh, mulane ora ditulis. Saking sirine. Wala ta'rifu setan fatah liku. Setan ora roh, mulane ora iso merusak. Jadi malaikat ora roh. Setan ora roh, sing roh kok wedok. Paham ya? Jadi masalah mereka yang di ilmoni ini rusak. Contohnya sifatul afal ini kalau cerita, mumpung kalau ketemu jenengan mungkin jadi kayak bener. Kalau bayang jadi kayak bener sampai 40 tahun, baru itu sudah bener. Kalau sering, dewan bapak juga kalau sering matur. Kalau bayang no, jadi kayak bener nganti 40 itu nak misalnya jauh. Baru itu setengah bener. Ya kalau biasa matur bapak, matur bangun, matur pak jadi soal jangan sepuh. Kalau kiane ngene karo mantan, ya iku nak latihan. Iku semangat itu ana jihad. Ini kayak gede ruwet. Siji terus duwe akeh, nak keramat. Nara ngono ra duwe akeh kebutuhan itu termasuk mari bisa. Dikira tak pikir. Aku hebat tuh saniki. Ora gede kemungkinane lho. Duwe akeh, terus seneng duwe. Utawa duwe akeh tapi tetep kebutuhane akeh, tetep sumpek kan. Rusak wae intine betul. Kula lho ora bayangno ki liya, wae kula bayangno awak kula piyambak. Sampai kula. Dan kalau ini cerita ilmu. Ilmu itu nak di ilmu ini berusaha, pun kalau balik matur dengan. Jadi ilmu Islam lah niku nak di ilmu ini. Contohnya sifatul afal. Kula sering zaman teng sarang itu depan sifatul afal. Di zaman saiki misalnya ngaten, ya Allah innaka ala kulli syai'in qadir. Jadi Allah itu qadir, Allah itu kuasa, ala kulli syai'in. Allah itu mampu apa saja. Lah, Allah mampu apa saja ini kan sifatul afal. Cara ahli sunnah jenis sifatul afal, sifat sing kaitane ana ta'alluq. Nang para paham. Jadi sifat Allah kan kali. Pun kula terangno, sifat sing ta'alaku bidzat. Jadi kasus al-hayyul qayyum, Allah itu yang hidup. Al-qayyum yang berdiri sendiri. Jadi sifat Allah Taala termasuk al-hayyul qayyum. Al-Hayyul Qayyum itu ijma'e ulama sing kasep, ulama sing waras, sing iki orisinal sing waras. Iku darani al-Ismul Azam. Ismul Azam apa ya Al-Hayyul Qayyum. Padahal artinya paling sederhana, Al-Hayyu zat sing sugeng, Al-Qayyum sing berdiri sen. Niku ulama sing jek waras. Nek sampean waras lah kula nu nate ngalami masa kasab. Masa-masa sing percaya apa pancen sifat Ismul Azam ya Al-Hayyul Qayyum. Mergo liyane sifat iki, iku sifatul afal. Sifat sing kaitane butuh objek, butuh sasaran, butuh bukti. Lah bareng butuh bukti tok manusa wis markai kabeh mesti khazun nafsi. Misale ngene. Mati muni ya apa dirdat sing kuwasa pikirane mesti ya kuwasa gawe omah. Kuwasa ngetokno aku mertua. Semoga diaktifno ning kaitane khazun nafsi. Mustafa muni ya wahabdat sing akeh paringe mesti pikirane ora entuk duwe akeh. Nanti paringi rezeki intinya digawe mek kepentingane makhluk. Mulane ulama ngendikan al-hayyul qayyum ku al-ismul azam mergo sifat sing la ta'alaku bil khalqi sifat sing ta'alaku bil dzat al-hayyu Allah dzate urip ya mandiri wis. Liane-liane mbok kaitno mek kepentingan. Saya sampean saiki muni ya Allah inna ta'ala kulli syai'in qadir. Pikirane sampean mesti kepentingane sampean. Untuk kepentingan versi sampean. Nah, gak kepentingan sampean, kepentingan versi sampean. Paling gak versi sampean misalnya ini, Karumanto sok soleh. Orang di kepentingan misalnya sok syar'i. Ya Allah jenengan kuwasa, mesti ning kuwasa bubar sarkem. Misalnya kan Islami. Tapi tetep ae ngaitno objek. Iki jenenge sifat mulane ngendikane ulama fakudratun napa jenenge bil mungkinati ta'ala. Kok dadi sifat kudrat ta'aluke mbek mungkinat. Tapi al-hayyul qayyum mak boten. Mulane wong sufi di pertanyaan apa sih ini wong sufi tak kok. Momok ora nggawe swarga. Kowe nyembah Allah. Ya nyembah yen Allah udah disembah. Misalnya gak gawe neraka, ya kowe tetep nyembah. Semenjak nyembah krana Allah, yen Allah. Nah iya nek bakas swarga neraka. Cara tasawuf kan janggal, ana wong kok bakas swarga neraka. Mergo umpama ora ana swarga sama nyembah Allah. Nyembah. Apa lho betul mau merana swarga sampe nyembah Allah. Kan tetap nyembah. Lah saya kan tak itu nyembah Allah ben bus swarga. Berarti Allah barang sakral, mau demekno makhluk swarga ora makhluk.
Jadi Allah ku saatnya dengan nasib. Jadi wong nyembah. Lho nggih. Mulane ngendikane Kanjeng Nabi ning hadis qudsi itu yudini Banu Adam, aku sering disakiti Banu Adam. Lalu sakiti sampean sok nyembah krana swarga. Berarti ada dan Allah pelantara swarga tujuan. Iku sing nyembah nakalan, sing nyembah dolim. Enggak, sampean nyembah apa tenanan, berhubung swarga itu Allah yang a'lam, mbok demeni sing adina rupane swarga. Iku sing nyembah, mana sing markai ra nyembah. Wala Allah seneng kok ikhlas. Bener nek yo ikhlas carane wae. Nyembah ikhlas, sik tenan. Atau bapak ikhlas lah pokoke akeh. Gak tenan. Ramane suara apa ikhlas, mungkin mari wis ora ikhlas dian kune. Lho betul macam ana ukurane kan. Kabeh ulama itu ijma, sedekah itu satu amal tidak disyaratno ikhlas. Mau disyaratno halal. Mergo alasane sedekah itu kaitane mbek taat alaku bil adami. Iku akal-akal santri sing alim. Jadi sedekah cara ikhlas. Mboten enten kita kula ngalim kula menyangkut ngoten. Ini artinya kula niku sombong tenan ngalim kula. Sedekah ora disyaratno ikhlas. Tapi disyaratno pantes cara anak Adam. Mergo sedekah hakul adami. Misalnya kalau pulau kumpul jenengan, ini orang urusan tunda ini cerita mawon. Wong wajib zakat. Sing iso bersih zakat. Nek ora gelem zakat iki dipaksa, ora ikhlas lah kok itu zakat. Di pemerintahan Islam wong sira zakat wajib dipaksa, ora ana syarat ikhlas. Mergo zakat itu hakul amwal. Jadi khud min amwalim sedekatan tutohiruhum wa tazakihim. Dia apa wae wong duwe donya tak niso. Itu wajib zakat. Nek ora zakat dipaksa ta? Dipaksa, ora ana syarat ikhlas. Sampai kumpul wong saling menggunakan, itu kudu saling nolong. Buat awal albir watak, kudu melok urut. Apapun bentuknya kudu melok urut. Itu hukumnya pangeran. Dira oleh wong nakalan, wekmu ora ono. Pancen niku bener sadar. Cara pangeran sampai itikaf ning masjid, mentang-mentang wis urun itikaf, terus ra urun bangunan mboten saged. Mergo filosofi dasar dia tetep wae itu sing dibantu bi amaliku. Wan sing mboten saged. Nah itu mak kiai desa itu salah paham yang kalau Islam termasuk di sedekah, kok buat nak sedekah zakat itu disarankan pokoknya halal. Nak wis halal malah nak sekali salito wajib dipaksa ngeluarkan. Wong dipaksa wis fase ora, karepe ra gelem dipaksa. Grundel, tapi dipaksa. Jadi benten. Nah anak kaitane ibadah be Allah niku mukhlisina iki. Gak ora butuh duit, gak butuh zakat. Mungkin ngoten jadi kabeh sifat Allah Taala ternyata diaktifkan manusia itu dalam kepentingan hadzul nafsi. Lho enggak, sampeyan jelas nyembah Allah. Allah kan akhlak. Itu demi swarga asline. Berarti Allah loncat itu terus. Mulane kabeh ulama itu ijma. Ning swarga yo enak apa? Nek ulama waras mesti jawab ning swarga gak ono enake mergo delok pangeran. Mulane cara pangeran asli cara pangeran ora cara kula. Istilah pangeran swarga enak apa? Ya wujuhu yauma idzin nazira ila rabbiha nazira. Jadi ning swarga wajahe do sumringah ila rabbiha nazira. Mergo ningali pengen. Jadi nek cara pangeran asline swarga iku hebat mergo ning kono iso ndelok pangeran. Berarti ya kowe kenapa di swarga seneng? Mergo iso ndelok bener nak ngono. Tapi nek wae ibadah tenanan ben di swarga ora ada apa ning kene. Terus mbok liwati ngono mergo demi swarga. Mana yang paling kelas itu ikhlas. Lah pas paling mantes ya sak pulau-puluhan urung dapat dikatakan kepentingan, orang jadi gede terus. Akan pertimbangan pengiran pertimbangan. Oh no ya itu kalau itu aulia setan sama antara ikhlas ansor ini termasuk cerita-cerita berseso termasuk ibadah inake setan di kawan aku ibadah. Jadi sifatul afal, mulane cara Imam niki kalau cerita tentang tauhid, sifatul afal cara Imam Maturidi ini ku qadim. Cara Imam Asy'ari hadis. Nah, cara kula nggih bener Imam Asy'ari. Jadi ahli sunnah itu kan orang yang dalam bertauhid, ilmu kalam, anut Asy'ari atau Maturidi nanti dengar-dengar. Cara Imam Asy'ari itu sifatul afal jadi ini hadis. Kula setuju karena nyatanya diaktifkan untuk hal-hal yang hadis. Jadi misalnya Allah qadir. Qadir Allah Ta'ala itu tentang apa? Itu mesti ada tentangnya. Ya tentang bikin bumi ya ta'alluq bil bumi. Mujudno keinginannya jenengan ya ta'alluq bil keinginannya. Akhirnya kan hadis. Karena yang baru terjadi kan kemana? Cari Allah kuasa gawe Mustafa. Nah,
Gawe Mustafa wujudnya Mustafa itu hadis apa qadim? Hadis kan wujudnya Mustafa. Berarti sifatul af'al ya hadis karena ta'alluq dengan Mustafa. Allah kan fi azal, Allah itu la awal, tidak ada awal. Tapi sing kaitane wujudnya Mustafa mulai tahun 65 kan. Dan sifatnya Allah kudrah sing kaitane Mustafa tetap diaktifno tahun 65. Kan gak mungkin Mustafa diwujudno bareng Allah dhisik. Nak nadine pangeran. Amalan sifatul afal cara cari hadis. Amalan rapati sakral, kita sama saja lagi dan muni ya Wahhab ya Qadir ya Allah inna ala kulli syai'in qadir tani. Muni Rahman kita nami. Jenengan Rahman Gusti jenengan urip jenengan coba nanti ngeten modal jenengan Rahman. Wah ini kan dilibatkan ning gone barang-barang kawah. Nah sampean sufi ya bener Ismul Azam. Alasan ulama tasawuf. Jadi rata-rata ulama itu ijma. Ismul Azam ya Hayyu ya Qayyum. Sing setiap wong sing donga mesti mustajab. Ya tapi pikirannya sampean kan terus donga kan. Lha iku diakali lho ulama tasawuf. Mergo nek wis sifat Al Hayyul Qayyum ora iso donga sampean. Dadi Ismul Azam ya Hayyu. Rata-rata ulama tafsir nggih ijma ngeten. Alasane satu-satunya sifat Allah Ta'ala yang diturunkan dengan barang Quran. Jadi Quran itu barang sing a'la. Jadi Allah la ilaha illa wal hayyul qayyum nazzala 'alaikal kitaba bil haqqi itu nganggo al hayyul. Tapi ketika al hayyul qayyum itu tidak bisa sampean aktifkan. Artinya ya hayyu zat sing urip, al qayyum zat sing jumeneng karo zate dhewe. Artinya ra buta wong liya. Sampeyan kan rugi terus kaitane di sampean apa? Oh gak keren. Zat sing urip. Kerane ning dia gak keren. Wong sampean Lomba sama anak keren, orang keren ya, kayu keren ini. Terus sampean sifat orang keren kan ya Rahman, ya Manan, ya Wahab. Wes enggak tarik tuh ya kawan. Markai ya Allah sesuai kepentingannya. Jadi nah berarti empun donga sampean hidupkan hatiku. Nah ya kayu amun boten. Nah sampean muni akhirna aku berarti ngongkon Allah kan nguripno jenengan. Nah, ya hayu kan zat sing urip marane. Ora nguripno, nak ya muhi pun di kepentingan. Lha nek sampean takok ulama paling paham ya hayu ya qayyum. Paham ya. Jadi repote cara ulama tafsir niki al-ismul azam. Sampeyan delok teng juz 3 terus ngendikane Ibnu Abbas ada yang bawa tauhid, coba ya. Kita lama apa? Ana tauhid. Sampeyan waca Al Hayyul Qayyum rata-rata ulama darani kok alismul azam. Keluarnya enggak paham. Sausé kula sering munajat mbek pangeran, sering tafakkur. Kita menang urip marka. Muni Allah kuwasa paling kaitane ya seneng. Ya seneng dhuwit lah tambahan ya orang dunia sama akhir. Sebenarnya ge ikhlas nih kebanyakan dunia. Bukan kita loh. Jadi cuma ngamen delok dengan surat nih. Jadi paham ya. Jadi ulama tauhid itu nak cari Imam Maturidi kan boten sifatul afal itu qadim. Jadi cara Imam Maturidi nyata. Allah fi azalil azal. Allah dalam zaman azali, saat zaman azali itu sudah punya planning, punya rencana, punya irodah. Termasuk irodah itu gawe Mustafa, gawe kita-kita. Lah cuma tanjizinya kan cara ilmu kalam wonten solusi qadim wonten tanjizi hadis nanti pirang-pirang. Solusi itu kelayakan. Jadi Allah pas itu duwe karepe gawe Mustafa, cuma ditanggali iku Mustafa tahun 65, 1965. Cuma Imam Maturidi dibantah. Anak Mustafa terdaftar zaman Azali kondang rugi Mustafa. Berarti melok Azali. Bingung ngene Imam Maturidi. Apa kabeh Azali sesuai Allah saingannya akeh. Tapi malah gak karu-karuan. Ilmu nak bolan kula balik-balik. Ilmu nak tenane ku rusak. Mumpur kok tambah karu-karuan. Ya menenge. Akhirnya orang karu-karuan. Ya butuh gale ana wong sekuler kok orientalis ta kok ini. Kamu yakin Allah Rahman? Iya Rahman. Ya yakin kalau Allah bisa mewujudkan semua kehendaknya. Iya. Kenapa Allah yang Rahman kok kehendaknya enggak kesampaian? Buktinya ada orang-orang yang enggak pernah mendapat kasih sayangnya. Sare wong melarat kere mulai cilik loro kabeh. Nah Allah wa ala kulli syai'in qadir mestine iso ngepresekno iso mujudno lewat fakta nyata. Rupa-rupane wong ya kewelasan kabeh, gak ana sing melarat kabeh.
Kalau sering mau buku-buku orientalis sekuler, tentang kita kuning ya tentang kita. Kan kalau tabah ainul yakin, hakul yakin, betapa rahmane Allah Taala itu raiso dikaitno ambek versi manusia. Kalau umpama dikaitno versi manusia mesti ngoten nggak Romanto. Wajan, rahmane Allah Taala itu mestinya kan iso diwujudno. Allah kan ala kulli shay'in qadir. Mestinya nak di sifat rahman ya langsung iso diwujudno. Termasuk diwujudno misalnya madun itu gak numpang mertua, misalnya. Orang kiri, orang mergawe kangelan. Sebagai wujud rahmane Allah. Nah, ukuran manusia lagi. Tapi nak sampai nganggo ukuran Allah kan nyaman. Artinya ukuran Allah kan ngeten misalnya, nak cara Allah ini cara Allah bukan cara manusia. Misalnya cara Allah kan ngeten. Wa ma khalaqul jinna wal insa illa liya'budun. Manusia tak gawe lanjir supaya nyembah. Nak cara ulama tasawuf kan ngeten. Dengan kita wujud, maka kita bersaksi. Ini cara ulama tasawuf. Dan saya ikuti dalam hal ini saya ikuti. Kalau ketemu pangeran, buatan ngagi ilmu fikih. Kalau ketemu pangeran, buat ilmu tasawuf. Bicara ilmu tasawuf, Rumanto lahir wujud. Iku banyak saya ini pangeran. Mulane wajah di dua masyhur. Pokoknya karena kita wujud, maka kita bersaksi. Ya, mulane ketika Allah Taala istilah kiamat itu yauma tasdadu alihim alsinatuhum sampai pakai faida jina min kulli ummatin bisyahidin wa jina bika ala haula'i syahida. Andaikan kita Adam tidak ada, berarti kan tidak bersaksi akan kebesaran Tuhan. Karena kita ada, maka bersaksi kebesaran Tuhan. Nah, kita bersaksi kebesaran Tuhan itu sudah nikmat yang sangat besar, dan itu final, segalanya. Asal sampai terlatih hadun nafsi, mari marka iya sampai untuk hadun nafsi kok. Di kepentingan. Mulanya cara Allah kan, ya tanazzalul amru bainahunna li ta'lamu annahu ala kulli syai'in qadir wa annahu qad ahata bi kulli syai'in ilma. Allahu alladzi khalaqa sab'a samawati wa minal ardi mithlahun. Allah gawe langit 7 langit. Wa minal ardi mithlahun. Terus ya tanazzalul amru bainahunna, antara langit bumi wae urusan ngene gampangane. Tujuannya Allah kita alamu annahu ala kulli syai'in qadir. Ben kowe ku roh Allah itu kuwasa. Wa annahu qad ahata bi kulli syai'in. Jadi cara ulama tasawuf, karena kita wujud maka kita bersaksi. Bersaksi akan kebesaran Tuhan. Ya sudah hanya begitu saja. Berarti kan nikmat, mergo kowe wujud terus dadekno ngerti kekuasaane pengiran. Lah sing marai rusak iku gara-gara ngene. Pengiran kok sunggen Rumanto, aku kok gak diparingi sugih, rusak, ambek hati nafsi rusak. Lah kok Rumanto ngene? Akeh wong sugih ya kiai ya bojone ayo kok sugih tok. Repot. Terus sing kiai nyesal. Ah, bola sugih, dadi kiai gedhe ra enak, ndok diskup ra pantes nek tarik ra pantes lara kabeh. Sing mari rusak kan iku mari kadung nafsi ku mari rusak tatan. Sajane kan boten perlu ngoten. Apa iso gawe madun ya hebat, gawe langit bumi ya hebat. Tapi kowe dhewe kiri, iso gawe kiri ya hebat. Pokoke kan banget. Lho kula ngoten hakon, kula nak munajat kula mboten ate kula ndonga husnul khotimah. Saking angkuh kula. Apa gawe kula husnul khotimah kan hebat. Gawe kula husnul khotimah ya hebat. Berarti kula kan ndok tenan. Saya kan sangat ingin husnul khotimah. Oh, digawe husnul khotimah berarti kan apa hebat tenan. Bahwa saya benar-benar dhaifah. Saya tidak berkutik pada diri saya. Sehingga saya tidak bisa memaksakan diri saya untuk husnul khotimah, juga tidak bisa memaksakan diri saya sesuai kehendak saya. Berarti saya benar-benar dhaif. Yang kuasa Tuhan. Nah, sing bener iman kan ngoten. Lah itu jenenge iman. Kita iman nek kita dhaif, Allah kuasa. Cuma ini rusak sampean kan gara-gara kepentingan sampean. Memaksakan husnul khotimah. Jare Rahman kadang nggawe wong suul khotimah. Lah akhirnya malah nyuwat kan pengiran sampean. Lho ngene nomor 1 ku iman, boten donga iman. Mulai diulang-ulang terus naladina amal wa amsal. Iman diulang-ulang. Karena iman ini yang tidak akan rusak. Isab itu wa ladina amalu bil qauli sabit fil hayatid dunya. Allah mesti netepno wong mukmin kelawan kalimatul iman. Bil qauli sabit fil hayatid dunya fil akhirat. Lho biar sampean mati mari gak nyaman kan ya. Swarga ta ora. Aku itu khotimah ta husnul. Jajal sampean model tauhid. Kula urip nggih pangerane jenengan, mati nggih pangerane jenengan. Ku nyaman-nyaman saja, baik-baik saja karena tidak ada yang ganjil. Nak kula mati pangerane Rumanto nggih nyesal kula. Kula urip nggih pangerane jenengan, mati nggih pangerane. Kula urip sing ngatur nggih jenengan, mati nggih jenengan. Rupane bener pangeran. Kemarin rusak gara-gara aman kepen husnul khotimah.
Barang kepengen suara 5 gambaran sampai lebih suarga gambaran bidadari lho, marka ina sekna terus sampai. Ini lagi ini sekna kan. Kedonyan mana kan? Oh, mereka ada sumber ketok. Kalau era ada banyak. Sumber. Wah, ini beberapa pengeran baru sumber. Sampai putihnya sumber ketok. Nak berdikumpul perawan ada mati diskusi. Urusan perawan. Kumpulilah perawan mulai subhanallah, bener. Tak jadi kan gak usah ngoten, sampean ape mati mantem mawon. Urip ya pangeran jenengan mati bener pangeran, asarate pangeran sing diwarisno Nabi Ibrahim kan kul ucapo sira Muhammad, inna sholati wa nusuki wa mahyaya uripku wa mamati lillahi rabbil alamin. Kan nyaman sampean, salat kula mati kula inna sholati wa nusuki wa mahyaya uripku wa mamati lillahi rabbil alamin la syarikalah. Allah itu gak ono tandinge kan malah nyaman. Urip kula gambek jenengan, mati kula gambek jenengan. Kula urip sing ngurus jenengan, mati jenengan. Jadi tidak ada yang ganjil. La syarikalah jenengan itu tanpa tandingan. Wa bidzalika umirtu ana minal muslimin pun niku syariate jenengan. Kula sakniki nyerah teng jenengan Islam. Lah sampean mari bingung kan ate mati bingung kakak donga iki. Bayang waduh to khotimah aku. Masuk khotimah neraka. Nyapa? Nah, itu suarga ya, penak bidadari. Di pengiran bisa diskusi bidadari. Sejarah ini ngatur. Jadi diskusi pak pengiran. Intinya sampean. Malah ini bener gini bu. Syariat Nabi nama kul inna sholati nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Syariat Allah. Dia umir tuan anak muslimin. Anak Nabi Ibrahim kan ya wa anak awal muslimin. Sakjane ngeten karo Manto ya Mustofa ya. Sakjane ulama paling gampang sak jenengan cara kula. Kula ditebir bodho matur nuwun. Sakjane kaya jenengan Kang Lukman kabeh. Kenapa doa itu kok diulang-ulang? Ini kula gadah ilmu saking kiai alim. Kowe nak kepen diteni, ilmu penting mbek ra penting, saleh ditebir karena alim. Ya sing dikon bulan bali ini mbek nabi ya itu sing penting. Nyatane kan ya, sepakatnya ulama mulai zaman Rasulullah Rasul sampai ulama. Donga iftitah kan yang dibaca itu. Doa kita kan disuruh baca terus. Inni wajjahtu wajhiya lillazi fatara samawati wal arda hanifan wa ma ana minal musyrikin. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la syarika lahu bidzalika umirtu wa ana minal muslimin. Wonten dungane mboten. Nah mboten ana. Itu hanya ikrar. Inni wajjahtu ya Allah sekarang saya berhadap menghadap jenengan. Fatara samawati wal arda terus sampai inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Kabeh uripku matiku ibadahku iku krana Allah. Lah krana Allah niku kali. Satu krono Allah memang kita tidak demi makhluk. Ono krono Allah sing krono tauhid. Memang yang menggerakkan kita untuk sholat itu Allah. Itu beda loh sini. Kue nak yakin sing gerakno sholat. Jadi sholat itu kan ada unsur dua lillah. Satu kita sholat itu tidak krono mertua, orang krono adat. Nomor dua lillah. Kita yakin betul bahwa sholat kita ini karena Allah. Rupa-rupanya kita orang iso sholat kecuali untuk hidayah sama Allah. Jadi sing aran sikam. Kalau sudah yakin gitu kira mentolo nuntut opas engkau Allah, mungkin ngekei sholat itu Allah, bar ngekei malah bertuntut. Mau soal orang ngekei kok betul? Kena bertuntut tak ngene, kue ngekei Allah, lha iku Allah kena bertuntut. Mungkin ngekei ku Allah, kue untuk hidayah tak sing ngekei Allah kok bertuntut. Mulane dari hikam ana wong iso untuk hidayah kok di swarga iku wong buentuk. Fate fatolibuhu man huwa muftihi ilaika. Bagaimana kamu nuntut orang sing ngekei hadiah nih? Kue hidayah tak sama Allah. Karena kue untuk hidayah merasa sholat jalur swarga pengiran. Maksudnya kayak hidayah itu sopo. Kan pengiran kan. Dan kayak ibu tuntut. Apa kelakuan? Jadi kue itu tali buruh manhua muftihi laika. Nuntut uang sing ngekei hadiah. Kue. Terus bener kan buatan ngoten. Nak dikei hadiah itu syukur. Mulane cara Quran wong ahli swarga kok terakhir wa qalu alhamdulillahilladzi adzaba annal azan inna rabbana la ghafurun syakur wa akhiru da'wahum alhamdulillahi rabbil alamin. Jadi ahli jannah sekali fil jannah langsung muni alhamdulillahi rabbil alamin. Bayangane sak tiga sekali lebih mlebu swarga beda-beda dari itu ana. Swarga tak tanah itu slek duwe. Jadi kan warga itu wis repot ini tak tatanan itu mari tak tatanan itu. Ya semua jadi Islam lagi dok tiap nama kebun pura pengiran. Fakol tilu aulia setan.
waline setan, inna kaita setan sak temene pepekane setan ukana go Ivan iku apa? Alam tarono torani ngali sira ilal ladina mareng akila kan sing nang kulo janji mono. Sing Allahu la ilaha illa huwal hayyul surah nomor. Ini ora nang hafid. Berarti merane karo mantan. Kalau ini kalau wasna tentang sawi, kalau ini nanti mau al hayyul qayyum ini kalau wajar al hayyul qayyum. Sababu nuzuliha kudumu waqti nasara nasran wa kanu sitina rohiban. Kalau nanti mau sini dulu sing al ismul a'zam. Ini dulu sing teng surat ismul a'zam mana? Wa qala alladzi intahu ilmu minal kitab. Sampai kuliah ini dulu. Ini wa qala alladzi napa? Teng surat napa? Berarti sesama lagi. Ini kalau wasna sing al hayyu artinya aidul hayat adzatiyah. Kalau wasna al hayyu artinya aidul hayat adzatiyah. Jadi dia zat yang hidup tanpa pelantara, aidul hayat adzatiyah. Terus al qayyum. Al qaim bi umuri khalqi min ghairi wasitatin. Samane sing gak butuh ning wong liya, gak butuh ning zat liya. Terus alismul adam niku niku lho sampean godheki tenggene napa niku. Wa qala allazi intahu ilmu minal kitab ana atika min qabla yartadda kata. Oh intine rata-rata ulama darani alismul adam niku al hayyul qayyum. Sampai nak ben selamat nih, sampai nak bagi mati, pulau suai pesan tenan, ben apa mati kok dulu. Iku buatin pulau buatin gawe-gawe. Jadi pulau nyuwun sewu, pulau niku termasuk trauma. Kan bolak-balik. Sampai orang tahu ketemu setan, pulau nanti. Kalau jadi ulama tahu keren, tahu kasar. Pulau niku wong alim, niki cerita sombong mawon. Sombong tapi nyata, artinya nyata panjang niki. Panjang butuh sombong, butuh Nabi Musa. Nyenrang ngeten butuh keberanian kok Nabi Musa, butuh sombong. Pulau niku ngerti betul ya, wow. Tadi cara syariat inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la syarikalah. Terus donga niku mari rusak. Sing kaitane piye mati. Muga ngendikane Nabi kan la yamutanna ahadukum illa wa yuhsinu dzanna billah. Sing ngendikane Nabi malih wong sing selamat iku mangka ana akhirul kalami la ilaha illallah. Cuma kula sing rasrek iku nggih kamu Mustofa gitu. Mana model madun barang. Rata-rata kiai itu kan ngeten. Kiai kan rata-rata zaman mondok kok sampean gitu. Mane rapati kasil ngalim. Lah ora kasil ngalim digawa nganti dadi kiai tetep ra ngalim. Akhire teori-teori tentang swarga, wong kon njaluk swarga, njaluk husnul khotimah luwih kuat ketimbang teori tauhid. Padahal jelas-jelas Nabi ngendikan wong sing selamat itu mangkola Pak kemangkana akhirul kalami la ilaha. Itu kan berarti Nabi itu paling pokoknya wong sing selamat itu nak akhir hayat la ilaha illallah. Dan orang dungo nopo iman. Iman tadi. Tapi kita kesuwan karo mantu mau bodone kita kadang kita gawa harta dadi kiai mau. Masalah swarga segalanya. Dungo mbek pangeran husnul khotimah segalanya. Padahal pesan Nabi dak gitu. Kok nak mati kudu akhirul kalami la ilaha illallah. Kalau kena mati, kudu yakin ya inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Jadi sehingga kita itu urip itu terakhir ya Allah. Wa anna ila rabbikal muntaha. Sajane pengiran kan gampang ngendikan wa anna huwa athata wa abqa wa anna huwa amata wa ahya wa anna khalaqa zawjaini dzakara unsa sampai. Jadi sajane kan gampang toh. Sampai misalnya mati. Ya Allah, engkau yang ahya dan engkau yang amatan. Jenengan sing saged nguripno, sing jenengan saged mati. Itu bahwa kalau bolak-balik matur, saya sesalkan. Jadi banyak santri-santri yang saking khawatir itu khotimah sampai selalu hidupnya dihabiskan dengan husnul khotimah. Dari segi ingin husnul khotimah itu bagus. Tapi itu tadi ada yang salah dunia. Sebetulnya husnul khotimah itu tidak penting. Artinya tidak penting. Itu kan kaitannya dengan khazun nafsi. Yaitu kue kepengen urip enak.
Sajane makna husnul khotimah itu kan kabeh ulama ijma. Makna husnul khotimah itu al mautu alal iman, mati gawa iman. Lah nek iman artine napa? Agak kepentingane sampean. Kula ape mati tetep sampean iman la ilaha illallah Muhammadur nyaman. Sing mari sampean gak nyaman mergo wae bunuh kok kan? Aku sih iman benar sebut bunuh. Itu intine mari sampean berusaha hadul nafsi. Habis menamuni Allah kan tetap tak lebih suara. Tetapi tidak sampai iman model Rasulullah itu tadi. Mangkana akhirul kalami la ilaha illallah kan berarti pun. Nah, kalau Gusti kula tetep ra pangeran jenengan terus. Belum mati sing ngurusi jenengan, urip sing ngurusi jenengan. Ampun, selesai kan. Dan itu mesti husnul khotimah sampean karena makna husnul khotimah itu al-mautu alal iman. Dari iman nopo iki meyakini apa yang disyariatkan Allah, mane wa innalillahi asmaul husna misalnya dan sebagainya. Ya tenan pas bapak badhe kapundhut itu kula wasaken walillahi asmaul husna fadhu. Jadi memang tertanam betul bahwa Allah di asmaul husna. Fadhu dia aku itu kelawan asmaul husna. Manane donga kita manggil Tuhan dengan asmaul husna itu. Sing mari donga kacau kan sampean bayangno mustajab. Mama saja berkepentingan sampeyan, itu mau kepengen nggak tahu bidadari kepengen. Mau ini bener pangeran. Neng tempat-tempat mustajab kok uang famina nasi maya kulo robana atina fidunya malah fil akhirati min. Pola, mesti akhiratnya rantok. Bang, jadi itu masalah yang saja riskan. Jadi iman itu raiso diganggu betul. Mergo donga kaitane hadul nafsi. Jadi nak donga aja. Gitu nggak biasa lah, dungo kepentingan kita itu lemah ya dungo. Mulanya bener syair nih kalau apa sih? Kau kapan ilmu robi ansul aliwah ya gini. Faduai waktu kori dalilun bukti kori itu. Jadi dungo aku mau membuktikan bahwa saya ini lemah. Jadi dungo itu kudunya kan ada cara nasab ya Allah. Saya tidak punya uang dan saya berkeyakinan yang bisa memberi itu jenengan. Maka saya minta jenengan. Itu kan berarti dungo mempertegas tauhid. Ya Allah jenengan sing Rahman, kula nu melatih awak kula piyambak mboten saged. Mulane jenengan melatih bener mempertegas tauhid. Kemari kacau kan hadun nafsi. Jadi jenengan Rahman, kula uripe kok lara kabeh. Lah iki kaitane hadun. Lah beda kan ngeten karo mantu. Saya ini sangat lemah. Yang bisa melatih jenengan. Mulane urusan kelas kula nyuwun jenengan. Berarti sama ndak akan goyah. Misalnya radiolasila itu ndak goyah. Karena saya sudah menganggap diri saya lemah. Allah pada posisi kuasa. Berarti dungane mempertegas tauhid. Lan dungane sampean kan nglibatno Allah urusan hadun nafsi. Lha iku semari kasih, mau nyembah Allah kepengin swarga. Masa bener hadis itu sih, bro, nanti mau hadis. Pengen hadis hati. Tekan sing soleh lho markai. Sing soleh lho markai. Lu istighfar nanti lagi terbut, ini akhirat penak, yuk pengiran gue libatno, berkepenak apa? Istighfar tenan tidak berkepenak nih akhirat cangkem. Itu bener buatan ngatain ya istighfar, pendiri dari pengiran. Itu bener cara pengiran radhiyallahu anhum wa radu. Anak Allah ridho tentang kita ridho tentang pengiran. Ridho artinya senang. Jadi gamane ngene, Allah yang nyaman di makhluk jenenge Mustofa Rumanto yang nyaman di pangeran Allah. Pangeranku keren ala kulli syai'in qadir, pangeranku Rahman. Jadi nyaman radhiyallahu anhu wa radu. Allah ya puas mbek kowe di makhluk kowe gak kecewa. Pengen kowe ya seneng di pangeran Allah nyaman radhiyallahu anhu wa radu. Jadi kita sudah sampai kayak Fir'aun. Mulane saya pangeran tentang Fir'aun, salam ma'atapunan takomna minhum falam ma'atapuna mau semangsa ini bikin susah sapa Fir'aun nak ingsun intakomna minhum mongko tak siksa atap anane susah go Fir'aun dianggap makhluk sing bikin susah pengiran. Jadi Fir'aun kecewa ana pengiran Allah. Mergo dekne ngaku dekne pengen Allah itu kecewa ora makhluk ngaku pengiran. Jadi padha kecewane. Sampeyan juga. Lah ora kecewa sampeyan. Wong sampeyan ditetir marah kecewa. Mulane jare Allah sampai juga malam yardo biqodoi falyat itu problem siwa ini nanti biar gambar hati sih malam yardo biqodoi falyat itu problem siwa iwal ya terus minta si samai
Ini hadis kudsi original. Wong sing gak rido mbek keputusan dari Allah. Wis golek pangeran liya. Dan keluarlah dari langitku dari pangeran. Wis metu kok kolome langitku. Apa sampean loro ana sing wis melarat gak diridani. Iki gak kuat tak pangirane aku. Metu kok bumi dari pangeran. Lan wajahku korban diwae golek pangeran liyane aku. Gara-gara ndonga kan. Iki wong sing kepentingan itu Ustaz. Wah ini waman juga belum, udah dikasih ini. Kalau sering ngomong di mana, aku malah ngomong ini karo mantau. Kapan kalau sering ngomong, gusti kalau menjadi kiai gede, kiai cilik, wah dikasih sidik. Aneh kan, banyak kalau nu makomir apa sampai kenyaman. Jadi nak orang salah paham sidik, terus orang setengah khas seneng nyaman. Udah sama ngane ngombe uang setengah gedeng, setengah seneng enak. Nanti seneng bakso seloro tenan. Jadi kiai itu, memang nyaman gitu. Jadi adine itu nyaman normal. Udah gue gak pati taklum mbek makhluk. Jadi kiai nyaran ya, penting nama baik, citra cangkemmu, era pangeran, citra nama baik, citra urusan deh. Jadi kalau dia adu marah tuh, ini alam taron ini cerita angan-angan alam taron ini, cerita tarik sama gak paham so itu kalau, cerita mas malik kalau cerita tak terang no cerita dunia mau, jadi orang balik. Allah.